أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, бугюнгю насигьатыбыз бизин болажакъ уятны гьакъындан. Уялмакъны гьакъындан болажакъ. Гьар вакъти инсанлардан шо къылыкъ, уялмакъ деген къылыкъ, уллулардан да тайгъан, гиччилерден де тайгъан, алимлерден де тайгъан, эргишилерден де тайгъан, къатынгишилерден де тайгъан. Шу уялмакъны гьакъындан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам уяты барланы нечик макътагъан, уяты ёкъланы нечик сёкгенни гьакъындан болажакъ бугюнгю ваъзабыз. Къардашлар, бизин иманыбыз гьар бир пайлагъа пайланадыр. Тазалыкъ йимик, уят йимик, гертини айтмакъ йимик. Инсанны чархы бир йимик, иман да шолай бир чарх йимик затдыр, къардашлар. Оьзю чарх, оьзю санларсыз болмай яшамайгъанда йимик, юрексиз, къолларсыз, аякъларсыз яшап болмайгъанда йимик, шо иман да бир чарх йимикдир, оьзюню санларыдыр. Уялмакълыкъда, гертини айтмакълыкъда, гьар бир къылыкълар шо иманны бир чархы йимикдир деп айта. Санлары йимикдир. Бизин иманыбызны аслусу, къардашлар, Аллагьу Таалагъа инанмакъдыр. Ла илагьа иллаллагь деп айтып иман шагьадат гелтирмек, ибадат этмек ону аркъа сюегидир деп айта. Ва амал этмек ону емишлеридир деп айта. Гьар бир яхшы амаллар шо бизин динибизни емишлеридир. Имам Муслим Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта гьадисинде: «الإيمان بضع وسبعون شعبة والحياء شعبة من الإيمان». Иман пайланадыр деп айта 70 нече пайгъа. 70 нече пайгъа. Уялмакълыкъ шо иманны пайларындан бир пайыдыр деген. Ва башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Иманыбыз бизин 70 нече пайгъа пайлангъандыр», — деген, лап да асил, лап да яхшы пайыдыр деген ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. «وأدناها الإماطة الأذى عن الطريق», лап да тёмен саныдыр деп айта, ёлда бир мусулманланы болсун ва башгъа гьар бир инсанны болсун, жанны болсун, инжитеген затны гёрген заманда шону ёлдан тайдырмакъдыр деген. «والحياء شعبة من الإيمان», уялмакъ деп айтагъан къылыкъ да шо иманны пайларындан бир пайыдыр деген. Иман деп айтагъан зат, къардашлар, алимлер бары токъташдыра, «التصديق بالقلب» деп айта. Юрек булан токъташдырмакъ, Аллагь бир, Пайхаммар гьакъ деп айтып, ва тил булан герти этмек, ва санлары булан инсан «мен бусурманман» деп айтып къоймай, санлары булан да амал этмек, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, къардашлар, шо бизин иманыбызны аслу маънасыдыр. Негер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уялмакъгъа чакъыра деп айтса, уялмакълыкъ инсанны гьар бир яман амаллардан, яман къылыкълардан сакълайгъан саялыгъа, гьар бир яхшы къылыкълагъа тебереген саялыгъа. Гьар бир динде оьзюню бир къылыкълары деп айта, бар деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ислам динни къылыкъларындандыр деп айта уялмакълыкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да асил къылыкълы, лап да йымышакъ къылыкълы, лап да рагьмулу, лап да оьзю бир борч затны бек тутагъан, гьар бир яман ишлерден бек сакъланагъан адам болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерип айта гьадисде: «إن الله عز وجل إذا أراد أن يهلك عبدا نزع منه الحياء», — дей. Аллагьу Таала бир адамны гьалак этме сюйген заманда деп айта, Аллагьу Таала шо адамны къаркъарасындан уятны тайдырар дей. Инсанны уялмайгъан этер деп айта. Уяты тайгъан адам деп айта, не оьзю де халкъны сюймейген боладыр деп айта, не халкъ да оьзюн сюймейген боладыр дей. Шо хасият къаркъарасына гирген заманда башлап уятны тайдыра, сонг халкъны сюймейген эте. Шолай болгъан заманда адам сонг артда «نزعت منه الأمانة», о адамны къаркъарасындан аманат деп айтагъан затны тайдырар дей. Оьзюню сёзюн тутмайгъан болур, инамсызлыкъ таяр деп айта, инамлыкъ таяр деп айта шо адамны къаркъарасындан. Инамлыкъ тайгъан заманда о адам хаин болар деп айта. Хаин — оьзюню сёзюнде турмайгъан адам, сатылагъан адам, оьзю халкъны сатагъан адам, предатель деп айта орусча. Шолай къылыкълар гирер деп айта шо адамны къаркъарасына. Шолай къылыкъ гиргенден сонг шо адамны юрегинден, инсанны юрегинден рагьму деп айтагъан зат таяр дей. Рагьму деп айтагъан зат тайгъан заманда, о адам Аллагьу Тааланы рагьмусундан да арек де болур, ону халкъ да сюймеген болур. Ва шолай болгъан заманда шо адамны юрегинден, шо адамны къаркъарасындан ислам динни татыву таяр дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Сен уялмай бусанг деп айта, сен не сюе бусанг эт деп айта. Не затны, ону маънасы, адам, уяты ёкъ адам не затны сюе буса да этип къоюп бола деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисинде Аби Саид аль-Худриде эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкъларыны гьакъындан: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها», – деп айта. «وكان إذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бир затны ушатмайгъанын гёрген заманда деп айта, бетине къарап биле эдик дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бетине къарагъан заманда биле эдик деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали шу затны ушатмай тура деп айтып дей. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ончакъы да уялчан эди деп айта. Шу къыз яш, къыргъа чыкъмай тургъан къыз яш, нечик оьзюню бетин ачмагъа уяла эди буса деп айта, шондан да бек уяла эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей. Бу гьадисни терен маънасы бар, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны масала гелтирип араплар айта, шу къыз яшдан бетин ачмагъа нечик уяла эди буса деп айта, къыргъа чыкъмагъан къыз яш, шондан да бек уяла эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей. Араплар бир уятны гьакъындан бир масала гелтирме сюйген заманда гелтире болгъан шо къыз яшны. Шо дагъы уллу масала гелтирип болмайгъан, лап да уялчан затгъа санай болгъан къыз яшны бетин ачма уяла деп айтып. Гьали къарагъыз гьали бизин къыз яшларыбызгъа. Гьалиги вакъти биз шо масаланы гелтирип болабызмы? Бир адам, палан адам уялчан деп айтагъан заманда, палан къызлардан, къатынгишиден уялчан, бетин ачма сюймеген дейим къатынгишилер, шо гиши де шолай уялчан деп айтып болабызмы? Бугюн бизин къызларыбызда уят ёкъ. Къатынларыбызда да ёкъ уятлар. Бетин ачагъандан къайры санларын да ача. Санларын ачагъандан къайры, гьали бу ватсапларда статуслар бар, инстаграмлар бар. Сала суратларын да. Онда таныйгъан къардашлары да бар, танымайгъан юзлер бар, минглер бар, ят адамлар да бар. Оьзю гюнагь иш этегенден къайры, башгъалагъа оьзюню авратын гёрсетип, башгъаланы да гюнагьгъа тарта дагъы да. Ону гёре уьйдеги аталары, ону гёре эрлери, ону гёре эркъардашлары, уланлары. Ону биз санайбыз гьалиги яшав, гьалиги замандагъы яшав шолай болмагъа тарыкъдыр деп айта. Оьзюню къатынына ят эргиши къарайгъанына огъар да къавшалмай. Оьзюню къызына ят адам къарайгъанына да къавшалмай. Юреги де аврума да аврумай. Оьзюню къаркъарасындан ревность деп айтагъан зат да тайгъан, оьзюню къаркъарасындан эргишилик къайтды деп айтагъан зат да таймагъа тайып, эргишилер шончакъы да хантав болгъан зат болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындан, уятны гьакъындан эсгереген заманда, къатынгишиден де, къызъяшдан да уялчан болгъан деп айта, къыргъа чыкъмайгъан, бетин ачма сюймейген йимик. Шо бетин ачагъан заманда оьзюню гелешмеге нечик уяла буса, шондан да бек уяла болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей. Бугюн бизин къатынларыбыз эргишилерден де бек атылып бийиме де бийий. Чыгъып сёйлеме де сёйлей. Бир эргиши чыгъып къыргъа майка булан айлана буса, не авлия эргишидир бу адам деп айтып, огъар айып эте эргишиге. Къатынгиши ондан да бек ялангач айланагъан къатынгишиге бир адам да айып этмей. Къайда бизин къаркъарабыздагъы ревность деп айтагъан зат? Бир осал эргишиге бир масала гелтире бусакъ, ай хораз дейбиз, ай гукай дейбиз о адамгъа. Шо хоразда бар эргишилик, кёп аз эргишилерде бар. Шо хораз оьзюню тавукъларыны бирин барып тутуп алып гетемен десенг, уьстюнге багъып чаба. Яп-ялангач къатыны болсун, къызы болсун, къырыйына да салып, орам-орамда айлана эргиши. О заманда да мен эргишибиз дейбиз. Уят деп айтагъан зат шу зат. «إذا لم تستح فاصنع ما شئت» деп айтагъан зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Уялмайгъан адам не зат этип къоюп да бола деп айта. Уяты бар адам шу затны этмей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «الحياء والإيمان قرناء جميعا», – деп айта. «فإذا رفع أحدهما رفع الآخر», – дей. Иман да, уялмакъ да экиси де ёлдашлардыр деген. Бири тайгъан заманда, бири болмаса, Аллагьу Таала бирисин де тайдырар деп айта. Иманы ёкъ адамны уялмакълыгъы болмас, уялмакълыгъы ёкъ адамны иманы болмас дей. Уяты ёкъ адамлар Эргишилер болсун, уллу гишилер болсун. Башгъа адамлар бар ерде, яшлар бар ерде болсун, башгъа къатынгишилер бар ерде болсун, ичип орамда ташланмас. Уллу адамлар, халкъгъа, яшлагъа эдеп берме сюеген уллу адамлар яшлар бар ерде сигарет авзуна салмас. Жагьиллер шо кюйде уллулагъа эдеп этебиз деп айтагъан адам, къаркъарасында уяты бар деп айтагъан адамлар уллулар бар ерде ерге ятып, узатылып ятмас. Уллу бар адам бар ерде тавушун гётерип сёйлемес. Уяты бар адам ички ичмес. Шу бары да болагъанлыгъы, къардашлар, бугюн жагьиллер эдепсизлиги, уллуларда эдеп ёкъ экени, уллулар яшлагъа, оьзлерден гиччилеге уьйретмейгени яшавну, шу уят ёкъ саялыгъа. Бары да халкъдан, эргишибиз болсун, къатынгишибиз болсун, алимлерибиз болсун, башгъа тюгюл, гьар бир адамдан къаркъарасында уят тайгъан саялыгъа. Шо саялы айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Иман да, уят да эки ёлдашдыр», – деген. Иманы ёкъ адамны уяты ёкъдур, уяты ёкъ адамны иманы ёкъдур деп шо саялы айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Иманы бар адам уялма да уялажакъ, эдепни де юрютежек, Аллагьу Тааланы уьюне гирген заманда юрютежек эдепни, къырда да болажакъ эдепли, яшларына да болажакъ эдепли, хоншуларына да болажакъ эдепли. Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдан сюювю бар адам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: «الحياء من الإيمان، والإيمان في الجنة، والبذاء من الجفاء، والجفاء في النار», – деген. Уялмакълыкъ имандандыр. Иманны да болагъан ери боладыр, иманлылар болагъан ери болажакъ женнет. Эршилик, уятсыз деп айта, адамны элтедир деп айта гьар бир яман ишлеге, яман ишлени де ахыры болажакъ жагьаннам деген, жагьаннамда деген. «رحم الله امرأ قال خيرا فغنم أو سكت فسلم», – деп айта. Аллагьу Тааланы рагьмусу болсун алай адамгъа, яхшыны сёйлеп, ахыратына къазангъан адамгъа, или сёйлемей, авзун къысып, тарыкълы ерде оьзюню нафсын саламат сакълагъан адамгъа деген. Абубакар радияллагьу ангьу асгьабабыз, дюньяда экинчи сыйлы адам аякъ басгъан. Абубакар радияллагьу ангьу оьзюню авзуна, тилини тюбюне ташлар салып къоя болгъан деп айта. Бугъар айтгъан заманда, неге ташлар саласан деген заманда, бу айта болгъан оьзю: «يا لسان قل خيرا تغنم». Гьей тил, сёйлеймисен, яхшыны сёйлесенг, сен оьтерсен. «واسكت عن شر تسلم», эгер де сен яман затлардан сакълансанг, сен саламат болурсан. «من قبل أن تندم», гьёкюнеген гюн гелгинче деген. Гьар айтгъан сёзге жавап береген гюн гелгинче деген. Оьзю шиъруда айта: «احفظ لسانك أيها الإنسان، لا يلدغنك إنه ثعبان». Гьей инсан, сен тилингни сакъла деп айта. О бир агъулу йыландыр. «إذا شئت أن تحيا سليما من الأذى وحظك موفور وعرضك صين». Эгер де сен гьар бир яманлыкълардан сакъланмагъа сюе бусанг, сен тилингни сакъласанг, сени намусунгну сакълар, сени абурунгну таза сакъларсан деп айта. «لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن», – дей. Сени тилинг гьар бир адамланы айыпларын эсгермеге сюе, оьзюнге къара, сен чи савлай айыпдан толгъансан деп айта. «وعينك إن أبدت إليك مساوئا فصنها وقل يا عين للناس أعين». Сени гёзлеринг башгъа адамны айыпларын гёрген заманда, ону айыпларын эсгермеге сюйген заманда сен айт: «Гьей гёз, эс тап, токъта, сеники де бар айыпларынг», – деп айтды. «وعاشر بمعروف وسامح من اعتدى وفارق ولكن بالتي هي أحسن». Ва сен яхшы адамлар булан ёлдаш да бол, яхшылыкълагъа ёлдаш да бол, ва сагъа яманлыкъ этген адамлардан да геч, ва сагъа яманлыкъ этген адамлагъа яхшылыкъ булан да жавап бер деп айта шиъруда. О саялы талайлы адамдыр деп айта, къардашлар, халкъны айыпларын къоюп, оьзюню айыпларыны гьайын этген адам. Талайлы адамдыр оьзю сёйлейген заманда лишний сёзден, тарыкъсыз сёзден оьзюн сакълагъан адам ва гьар бир артыкъ затны деп айта оьзюню малындан чыгъаргъан адам. Артыкъ затны чыгъарсын деп айта, садагъа этсин, артыкъ малы бар буса, амма сёзню, артыкъ зат сёзден сакълансын дей. Талайлы адамдыр, къардашлар, алимлеге ёлдаш болгъан адам. Талайлы адамдыр гьикматлы адамлагъа ёлдашлы болгъан адам. Талайсыз адамдыр, къардашлар, тюз ёлда юрюмейгенлеге, талайсызлагъа, адашгъан адамлагъа ёлдаш болагъанлар. Талайсыз адамдыр, къардашлар, халкъ арада халкъны оьзюгер бир бакъдыраман деп айтып, бир халкъ сёйлемеген кюйде теренден сёйлеймен деп айтып, халкъны бакъдыраман деп айтып, или халкъны кюлетемен деп айтып сёйлейген адамдыр деп айта талайсыз адам. Бугюн къарасакъ, телевизорлардан болсун, халкъ арада болсун, ёлдашлары болсун, халкъны деп айтып, биревлер иш этип тутгъанлары бар. Гьали КВН болсун, башгъа тюгюл, гьали бизде де дагестанские бродяги деп айтып, не ялгъан бар буса айта, халкъны кюлетмек учун. Оланы биз бир абурлу адамлагъа деп айтып къарайбыз. Оланы бир абурлу адамлар деп айтып санайбыз. Олар бир авторитетлер деп айтып бизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шоланы гьакъындан айта, инсанланы оьзлеге бакъдырмакъ учун не ялгъанны да айтагъан адамланы гьакъындан, инсанланы арасында гёрюнмек учун, абурлу болмакъ учун фасигь тили булан сёйлеймен деп айтып, именно шо асил сёзлени уьйренип, халкъны арасында сёйлейген адамланы гьакъындан айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من تعلم صرف الكلام ليستبيح به قلوب الرجال لم يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا», – дей. Ким терен маъналы сёзлени уьйренсе деп айта, инсанланы юреклерин оьзлеге бакъдырмакъ учун асил сёйлей, бажара деп айтып айтмакъ учун, Аллагьу Таала къыямат гюн шо адамны не борч этген амалларын деп айта, борч намазлары болсун, ولا عدلا, не сюннет затларын шо адамны къабул этмес деп айта. Абурлуму шолай адамлар бизин арабызда? Аллагьу Таала нечик къарай олагъа, нечик олагъа оценка бере? Аллагьу Таала олайланы нечик къабул этмей, биз олайланы нечик гёребиз бу яшавда? Нечик бизин яшавубуз алышынгъан? Бугюн уяты ёкъ адамланы, уяты тайгъан адамланы биз абурлу адамлагъа санайбыз. Ва башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, шо оьзюню авзуна не гелсе сёйлейгенлени гьакъындан шоланы гьакъындан эсгерип, шоланы сыпатлап, шолайланы Аллагьу Таала нечик сюймегенлени гьакъындан: «إن الله يبغض البليغ من الرجال الذي يتخلل بلسانه كما تتخلل البقرة», – деп айта. Аллагьу Таала шо инсанланы арасында терен сёзлер булан сёйлейген адамланы, оьзлеге халкъны алдатаман, бакъдыраман деп айтып, шолай адамланы Аллагьу Таала сюймейдир. Сонг сыпатлап гелтире, оьзлер тилин, авзундагъы тилин сюйген кюйде айландырагъан сыйыр деп айта, оьзюню тилин айландырагъан йимик. Негер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйырны масъаласын гелтире? Негер гелтирмей башгъа гьайванланы масъаласын деп айта бу гьадисде? Башгъа гьайванлар оьзлер ашайгъан заманда деп айта, тишлери булан ашай дей. Биргине-бир сыйыр бар деп айта, оьзю ашайгъан заманда шо ашны тили булан айландыра туруп ашайгъан деген. Шону масъаласын гелтирип айта, алай адамлар, оьзлер авзуна не гелсе сёйлейген адамланы, оьзлени уяты ёкъ адамланы, шо сыйырны масъаласы йимикдир деген, шо сыйыр авзунда тилин нечик айландыра буса, шо кюйде, сюйген кюйде айландыра да тилин авзунда деп айта. Оьзю айтагъан затларына тергев бермейген кюйде. Аллагь сакъласын, я Аллагь, шо Аллагьу Таала сюймейгенлерден болмакъдан. Инсан сакъламагъа тарыкъ оьзюню тилин, айтагъан заманда шу мен айтагъан зат гьакъ затмы экен, ялгъан затмы экен деп айтып ойлашмагъа тарыкъ. Биревню гьакъындан болсун, или бир хабар гелген заманда ону мекенли билмейген кюйде авзуна гелген затны сёйлемеге тарыкъ. Гьатта мекенли биле буса да, оьзюгер тийишли тюгюл затдан къоймагъа. Оьзюгер тийишли тюгюл затдан сакъланмагъа тарыкъ. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню тилин сакъламакъны гьакъындан айта. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам межитни къырыйында деп айта, оьзюню къатыны булан эретуруп сёйлейген заманда асгьабалары гетип бара болгъан. Асгьабалары гетип барагъан заманда асгьабаларын чакъырып айтгъан: «Гьей асгьабаларым, шу къатын мени къатынымдыр», – деген. Неге? Неге тюгюл эсе де, шайтан деп айта, инсанны лап шу юрекге ювукъ тамурларындан къан юрюйгендей, шончакъы да юрюйдюр деп айта, инсанны юрегине васваслыкъны да гелтирер деген. Шу асгьабаланы юрегине шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижап да байлагъан къатынгиши ят къатынгиши булан сёйлей тура деп айтып, эсине гелмесин деп айтып, «Гьей асгьабаларым, шу къатын мени къатыным», – деп айтып, шу кюйде билдире болгъан. Шу асгьабалар билмей, тили булан сёйлеп, хата зат сёйлеп къоймасын деп айтып. Али асгьаба радияллагьу ангьугъа сорагъан заманда, гертини де, ялгъанны да арасында не затдыр деген заман, эки уч бармакъ зат деген. Къулакъны да, гёзню де арасы деген. Эшитдим, гёрдюм деген. Эшитдим деп айтагъан зат булан сёйлемек, къардашлар, шо къуран ишге гиредир. Инсанны къаркъарасына деп айта, уят деп айтагъан къылыкъ гирген заманда, инсанны безендиредир деп айта. Инсанны бирден-бир арив этедир деп айта, инсанны къаркъарасына асил уялмакъ деп айтагъан къылыкъ гирген заманда. Амма инсанны къаркъарасына шу уяты тайгъан заманда инсан эдепсиз де болур ва инсанны, шу адам, шу адамны абуру да таяр халкъ арада да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уятны гьакъындан эсгерип айта гьадисинде Айша радияллагьу ангьадан: «لو كان الحياء رجلا لكان رجلا صالحا», – деген. Эгер де уят бир эргиши болгъан эди буса деп айта, къаркъарасы да, сыпаты да бар, бети де бар, къоллары да бар бир инсан болгъан эди буса деп айта, уят деп айтагъан къылыкъ бир асил арив адам, эргиши болажакъ эди деген. Амма эрши иш деп айта, уяты ёкъ зат деп айтагъан зат. Эгер де шо бир эргиши болгъан эди буса, суратгъа гирип деп айта, бир эрши эргиши болажакъ эди деп айта, шу инсандагъы уятсызлыкъ. Къардашлар, гьали биревлер бола, бир алим адамгъа болсун, бир уллу адамгъа болсун, гьали межитге гирген заманда болсун, или бир алим адамлар гирген заманда бир эретуруп абур этегенлеге, огъар абур этмек ярамайгъан зат, огъар турма тарыкъ тюгюл, огъар эдеп этме тарыкъ тюгюл деп айтагъанлар бола. Эсгермеге сюемен, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде не айта? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أنزلوا الناس منازلهم», – деген. Гьар инсангъа оьзюню канзиси бола деп айта. Гьар инсанны оьзюню канзисине салмагъа тарыкъ деп айта. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сувну къырыйында бир аягъыны бир гесеги де ачылгъан ерде олтургъан болгъан. Абубакр радияллагьу ангьу оьзюню уьстюне гирген заманда шу аягъын япмагъан. Сонг ону уьстюне гирген заманда Умар радияллагьу ангьу шу аягъын япмагъан. Усман радияллагьу ангьу гирген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу аягъын япгъан деп айта. Огъар сорагъан заманда къатыны: «Я Расулаллагь, Абубакар гирди, япмадынг, Умар радияллагьу ангьу гирди, аягъынгны япмадынг», – деген. Усман радияллагьу ангьу гирген заманда аягъынгны япдынг деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «كيف لا أستحيي ممن تستحيي منه الملائكة؟» Нечик мен уялмайым алай адамдан, оьзюнден малайиклер уяла деген. Усман радияллагьу ангьу шончакъы да бек уялчан адам болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эргиши де болуп, пайхаммар да болуп, халкъны бийи де болуп, оьзюгер Усман радияллагьу ангьу гирген заманда, оьзюню гиевю гирген заманда аягъын яшыра. Бугюн буса бизин къатынларыбыз ят адамлагъа да санларын ачып айлана. Арив межитлеге де бара эргишилерибиз де, намазлар да къылагъан адамлар да, мунаман деп сакъаллары да болса да, къарасанг, къатынгишилер яп-ялангач айлана. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам аягъын яшыра, санын тюгюл, бир аягъын, бир гесегин, эргиши де болуп. Нечик болмагъа тарыкъбыз биз, къардашлар? Шу англата бизин уятыбыз тайгъанлыкъгъа. Бугюн бусурманлар языкъ деп айтабыз. Языкъ болмай нетсин, оьзлер оьзлерин абурламай буса бусурманлар. Оьзлер оьзлерин сакъламай буса, гётермей буса, оьзлерин сыйламай буса, нечик талайсыз болмасын бусурманлар? Оьзюню акъчасын да, оьзюню машинлерин де, уьйлерин де беш керен бек абурлай къатынларындан да, яшларындан да. Шолар аявлу, чанг басып алма да ярамай, шону уьстюне сыпкъырабыз. Амма оьзюню къатыны болсун, къызы болсун, къызардашы болсун, анасы болсун, шо яп-ялангач къыргъа чыгъып бара буса, бир де юреги аврумай шогъар. Шогъар ят эргишилер къаражакъ. Аллагьу Таала магъа не айтажакъ деп айтып, Аллагьны янына баргъан заманда мен нечик жавап беремен деп айтып, шогъар бир де юреги аврумай. Эшитебиз насигьатланы да, эшитебиз ваъзаланы да. Бизге тарыкъ затны алабыз, бизге азына ушатмайгъан зат болса, бир къулагъыбыздан гирип, бириси къулагъыбыздан чыгъарып къоябыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта шу эдепни гьакъындан: «تواضعوا لمن تعلمون منه», – деген. Сиз тёбен юрекни тутугъуз деп айта, тёбен болугъуз алай адамлагъа, сиз оьзлерден де шо тёбенликни гёреген деген. Гьар адамны къадарына гёре деп айта, огъар гёре абурлагъыз деп айта адамланы. Эгер де оьзю де абурлу адам буса, оьзю де сыйлы адам буса, оьзю де абурлай буса, шо оьзю де тёбен юрекли буса, шогъар да тёбен юрекли болугъуз деген. Эгер де шо адам оьктемли бола буса, оьзю оьктем бола буса, халкъ арада гёрюнме де сюе буса, шогъар, оьзюгер гёре болугъуз деп айта. Шогъар, шолай адамлагъа турмаса да ярай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн асгьабаларына айтгъан: «استحيوا من الله حق الحياء», – деген. Гьей асгьабалар, Аллагьу Тааладан герти кюйде уялыгъыз деген. Герти кюйде уялыгъыз деген. О заманда айтгъан: «يا رسول الله، إنا نستحيي من الله، يا رسول الله، والحمد لله. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, я Расулаллагь. Биз герти кюйде уялабыз чы Аллагьу Тааладан», – деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «ليس ذلك», – деген. «Мен ону айтмайман», – деген. О замангъы асгьабаланы уяты нечик болгъан, къардашлар. Ону айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Мен сизге ону айтмайман», – деген. «الاستحياء من الله حق الحياء». Герти кюйде Аллагьу Тааладан уялмакъ деп айтагъан зат алай затдыр деген. «أن تحفظ الرأس وما وعى», – деген. Сени башынгны сакъламакъ ва башынгда не затларынг бар буса, гёзлеринг болсун, къулакъларынг, тилинг, гьатта башынгны ичиндеги оюнг, шу яман затлагъа элте буса, сен шондан сакъла деп айта. Башынгны да, башынгны ичиндеги затланы да. «والبطن وما حوى», сени къурсагъынгны да сакъла гьарам затлардан. Ва шо сени къурсагъынга не зат байлангъан буса, къолларынг болсун, аякъларынг болсун, авратынг болсун, юрегинг болсун, нейинг бар буса, шоланы барын да гьарамдан сакъла деген. Янгыз къурсагъынга салып ашайгъан гьарам зат ашамайман деп, шондан сакъланып турма деген. Гьатта ичиндеги юрегинг де сакъла деген. Яман ойлагъа гетмесин, яман ойлагъа элтмесин деген. «ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا». Ким герти кюйде ахыратын сюе буса, дюньяны безенишлерин къояжакъ. «وآثر الآخرة على الأولى», ахыратын дюньясындан эсе танглажакъ деген. «فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء». Герти кюйде уялгъан адамдыр шо ёлну тутгъанлар деген. Шо кюйде оьзюн сакълагъан адамлар деген. Оьзюню уяты ёкъ адам деп айта, къардашлар. Уят къаркъарасындан тайгъан адам не яман ишни де этип къоюп боладыр деген. Уяты ёкъ адам зулму этип де бола. Уяты ёкъ адам ичип де бола. Уяты ёкъ адам урлап да бола. Уяты ёкъ адам къыдырып да бола. Уяты ёкъ адам ялгъан айтып да бола. Уяты ёкъ адам къатынгишисин ялангъа чыгъарып да бола. Уяты ёкъ адам деп айта. Шу оьзю гюнагь ишлерде, шу бир яшыллыкъгъа гирген заманда гьайванлар нечик безене буса, шо кюйде безенер деп айта. Сюйген гьарам ишлени эте туруп дей. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шиъруда айта, къардашлар: «إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستح فاصنع ما تشاء», – деген. Эртен болагъанындан къоркъмаймысан, не сюемисен эт сен гече деген затны айта. «فاصنع ما تشاء، فما والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء». Валлагьи деп айта, яшавну бир де пайдасы да ёкъдур. Ва дюньяны да бир де пайдасы да ёкъдур, инсанны къаркъарасындан уят деп айтагъан зат тайгъан заманда деп айта. Герти кюйде айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бёлген заманда бизин иманыбызны пайлагъа бёлген заманда, о шо уялмакъ деп айтагъан затны бизин ислам динибизден бир пай этген заманда, герти затны сёйлеген бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Неге тюгюл эсе де, уяты ёкъ адам не затны этип къоюп болагъан саялы. Аллагьу Таала, я Аллагь, герти кюйде оьзюнден уялагъанлардан этсин, я Аллагь. Бизин санларыбызны, гёзлерибизни, тиллерибизни, юреклерибизни гьар бир яман амалдан сакълайгъанлардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзю сюеген кюйде, рази кюйде юрюмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге. Ва Аллагьу Таала оьзю сюеген къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сёйлейген заманда гертини сёйлейгенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёзлерибиз гьалал затлагъа къарайгъанлардан этсин, къолларыбыз, аякъларыбыз да Аллагьу Таала сюеген затлагъа, сюеген ерлеге юрюйгенлерден, сюеген затлагъа кёмекчи болагъанлардан этсин, я Аллагь. Гертини гёрген заманда герти деп айтагъанлардан этсин. Батилни, ялгъанны гёрген заманда бир Аллагьдан къоркъуп, ялгъангъа ялгъан деп айтып болагъанлардан этсин, я Аллагь. Яхшылыкъны ачгъычлары этсин. Яманлыкъланы гёрген заманда, асси ишлени юрютегенлени гёрген заманда, ичегенлени, намаз къылмайгъанланы, къыдырагъанланы, ялангач айланагъанланы гёрген заманда, гьей къардашым, шу затны этме ярамай деп айтып, шону тюзлейгенлерден этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шу жума межитде жыйгъанда йимик, шу сыйлы ерде жыйгъанда йимик, сыйлы гюн жыйгъанда йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан Фирдавс женнетлерде гьавуз булакъларында янында жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.